Loron di'ak, telespetadores. Governu Repúblika Indonézia apoiu ró ambulánsia ida ba Timor-Leste, hodi halo evakuasaun pasientes iha Ataúro no Oekusi. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Ró ida-ne'e bele apoiu através Ministériu da Saúde, liuliu instituisaun SNAEM, ne'ebé mak responsabiliza ba iha servisu transferénsia moras nian iha rai-laran, hodi bele halo evakuasaun ba ita-nia pasiente sira, tantu iha Ataúro, no mós husi RAEOA, mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba saida mak ha'u dehan bele husi mós Oekusi, tanba ró ida-ne'e, bainhira nia to'o iha ne'e, nia sai husi Surabaya ba Sumbawa, Sumbawa mai iha Flores, Flores mai Timor, ita haree katak ninia kapasidade, ninia forsa atu bele fó atendimentu ba ita-nia illa sira hanesan Ataúro ho Oekusi, bele responde tanba nia la'ós tula mak mai ne'e, maibé nia halai ona husi área ida ne'ebé mak dook, husi Surabaya mai to'o Timor. Hanesan ita hotu hatene katak Ministériu Saúde durante ne'e iha de'it kooperasaun ho aviaun, iha akordu ho aviaun MAF, ne'ebé mak bele halo evakuasaun ba ita-nia pasiente sira. Maibé aviaun ida-ne'e nia operasaun só bele halo de'it iha loron, tuku 7 dadeer to'o iha tuku 5 loraik. Entaun iha kalan ita labele responde ita-nia pasiente sira ne'ebé mak dala ruma husi Ataúro, husi Oekusi presiza iha tempu kalan, ita labele responde. Dala barak ita iha xamada ruma iha kalan, ita labele atende, ita husu apoiu iha polísia unidade marítima sira. Mas dala ruma mós sira iha problema, ita labele responde. Entaun ita-nia ema sira dala ruma hakotu iis tanba ita-nia kapasidade atu atende ne'e seidauk bele.